Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, zoo siab ntau uas hnub no peb rov qab tau los sib ntsib ua ke nyob rau hauv YouTube hnub no. Yog li ntawd nyob rau hnub no kuv yuav los qhia me ntsis tshuaj li uas kuv twb tau npaj tseg nyob rau saum rooj no rau peb ib tsoom phooj ywg saib sawv daws tau kawm ua ke nyob rau hnub no yom. Cov tshuaj hnub no tshwj xeeb yog kho cov neeg uas laus es mob yag tes yag taw, mob duav, mob caj dab, na yom, es pw tsis taus, roj ntsha khiav tsis tshua zoo, tus neeg pheej mob mob yag tes yag taw, mob duav, mob ob sab xub pwg mus rau caj dab na yom, peb tias mob qij txha lossis mob pob txha na yom, rau qhov tias neeg laus lawm ces roj ntsha khiav tsis tshua zoo thiab yus cov roj ntawm qej, ntawm yus cov qej txha no nws qhuav zuj zus tuaj lawm ces ua rau tus tsis muaj zog thiab tes taw los kuj tias tsis khov li yav tag thaum dua na yom, tsis khov li thaum dua thiab uas tej yag tes yag taw los mob mob thiab o o tuaj na yom, muaj tej tug na. Ces feem ntau cov laus puav leej ntsib li ntawd thiab ib qho yog cov hluas, yog cov ua hauj lwm es nws pheej zaum ib qho chaw nkaus xwb na yom, ib yam niaj hnub zaum es tsis sawv tsis qob ces kuj mob duav thiab mob ob sab xub pwg thiab. Yog li ntawd ces cov mob li ntawd no ces hnub no peb yuav los kawm cov tshuaj no coj los kho cov mob li ntawd no yom. Ces cov tshuaj no ces nws muaj plaub yam, plaub yam ces kuv los qhia ib yam ib yam rau peb sawv daws vim cov tshuaj kuv qhia rau hnub no rau nej ces yog ib co tias yooj yooj yim nrhiav xwb, kuv thiaj li qhia rau peb yom. Yog cov nyuaj nyuaj no ces kuv kuj tias txawm qhia los tej thaum peb kuj nrhiav tsis laib lossis nyuaj nyuaj nrhiav, cov muaj nyob tom tej hav zoov na es nws txawv txawv yus tsis tau pom, tib neeg tsis tau pom ntau ces yam ntawd ces txawm qhia txawm thaij rau sawv daws pom tej thaum sawv daws kuj tsis pom qab mus nrhiav laib ces kuv muab cov yooj yooj yim coj los qhia rau peb kom peb thiaj li yooj yim nrhiav tau thiab peb thiaj li ua tau thiab nws coj los pab rau peb tus kheej thiab yom. Yam thib ib kuv qhia rau peb yog yam uas no, yam no yog nws yog peb saib cov nplooj ces peb yeej paub yom. Yam no peb hu tias zaub xyaw ntses na, tsis paub tias nej lwm qhov chaw nej ho hu li cas tiam sis ntawm peb no ces peb muab hu ua zaub xyaw ntses no vim rau qhov tias nws txwv txwv qab thiab xyaw ntses los yeej qab kawg na yom. Thiab nyob rau cov tshuaj no ces nws kuj muaj ntau rau tej ntug dej ntug pas ntses yog tias yus cog mas nws ciaj ntau heev os. Tej thaum cov no ces peb feem ntau peb puav leej paub lawm, lus Nyab Laj hu tias lav lub yom. Ces nws txwv txwv tus ntshiab txwv txwv qab heev li. Cov no no ces nws tus kuab tshuaj nws muaj ntxim thiab uas xov no yom. Nws ua rau yus ib ce xov thiab ntxim txhawb yus na. Ces tus no yog cov kuab tshuaj yog li ntawd. Tus thib ob kuv yuav qhia rau peb no ces yog tus kav qeej no yom. Tus kav qeej no, tus kav qeej no tej thaum peb saib ces peb yeej paub zoo lawm tus kav qeej na. Ces nej puas muaj cov uas paub cov no? Tus tas kuv mus txiav pem kwj ha los ces nws muaj ntsis tuag txhav me ntsis lawm, cov muab qhwv qhwv lawm. Tiam sis tus no, peb pom cov kav peb paub lawm yom. Kav qeej no kuv xav tias feem ntau peb cov Hmoob peb puav leej paub na. Tus no ces cov nplooj nws mus tib sab nws tig tag nrho tus kav, mus tib sab tiam sis ntxwb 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 xwb tsis ua phab na. Ces kuv tu rau peb saib yom, nws mus tib phab no xwb, nws mus tib phab no xwb yom. Ces tus no peb hu kav qeej no, tus no nws zoo rau tias kho rau yus lub cev tias kom nws tsis txhob hais tias o no na yom. Nws sab sab lossis nws o ntawm tej yag tes yag taw es nws, lus Nyab Laj tias viêm thiab sưng na. Ces siv tsob no nrog thiab yom. Tsob no ib tsob tias zoo tshaj plaws li na, cov neeg txawj ntse, cov kws kho mob txawj ntse lawv yeej muab tsob tshuaj no coj mus ua tias lus Nyab Laj tias coj mus nghiên cứu lawm na yom. Hauv tsob tshuaj no nws muaj cov kuab tshuaj tias kho rau yus tus neeg kom nws tsis txhob hais tias o pob hauv yus lub cev no na yom. Ib lus Nyab Laj tias txhob bị viêm, nws khám viêm txhais tau tias tsis pub kom muaj o pob thiab o rau yus lub cev no na. Tsob tshuaj no nws yog ib tsob tias zoo kawg nkaus li. Thiab tham txog tsob tshuaj no ces kuj qhia ntxiv me me, tsob tshuaj no nws ib pliag yog nws nrog cov no tiam sis kuv qhia ib qho sab nrau me me rau peb siv tias cov neeg tias mob txheeb zis na, pheej nquag nquag txo zis ces peb mus muab cov no coj rhaub haus kuj zoo kawg thiab na. Peb no cov kws muab muab tshab zig ces lawv kuj siv txoj no coj rhaub ces kuj zoo kawg. Ces kuv kuj tham me me txog li ntawd. Hnub no ces txoj no ces muab share rau cov no ho kho mus rau tias cov neeg yuav mob yog tes taw no yom. Yam thib ob, yam thib peb yog yam no peb Hmoob hu tias xuv ntxim na yom. Yog nej puas hu li ntawd, yog peb, peb hu xuv ntxim na. Yog xuv ntxim. Ces yam no yog ib yam tias kuj ua rau hais tias yus lub cev na yom, ua rau yus lub cev nws roj ntsha khiav zoo thiab nws ua rau yus lub cev tias puv ntshav na yom. Nws ua rau yus lub cev tias muaj ntshav thiab ua kom ntshav nws ho khiav zoo na. Yam no yam nws ua li ntawd. Cov neeg tias tsis tshua muaj zog roj ntsha tsawg tsawg ces muab cov no rhaub haus thiab ua xyaw qe noj kuj zoo kawg, muab kib xyaw qe noj na. Ces peb tsum paub yam no, lus Nyab Laj hu tias ngại kiếu no, ho lus Hmoob ces hu tias xuv ntxim no. Ho tej thaum ntawd nej ho hu txawv me ntsis los tej thaum nej saib cov nplooj nej paub na, tus ntxhiab tsw tsw li. Cov no kuv pom peb cov Hmoob toj siab peb feem ntau kuj cog ua tshuaj ib co kuj tsis tau paub noj thiab tiam sis feem ntau ces Nyab Laj lawv yeej ua noj tas li na. Cov no muab tsuav mos mos xyaw qe noj kuj qab kawg thiab nws kuj zoo heev na. Ces tias cov neeg yuag yuag es laus, tab sis roj ntsha khiav tsis zoo los yog tias tsis tshua muaj roj ntsha ces muab cov no coj los rhaub haus kuj zoo kawg thiab na. Ces cov no thiab nrog rau ib yam thiab os, nrog rau ib yam rau ntawm no. Yam no no ces qhia ncaj ncaj rau peb, ces yam no no ces kuv ho tsis paub lub npe Hmoob hu li cas, tiam sis kuv kuj mam li txob duab ntawm no thiab. Peb ho saib yog li cas lus Nyab Laj mas hu ua đinh lăng no na. Txob no no ces hu đinh lăng. Txob no hu đinh lăng no. Vim rau qhov tias cov tshuaj no mas nws yog ib co tias ntau ntau tug siv lawm, ntau ntau tus siv zoo, feem ntau mas cov neeg uas laus thaum ub lawv puav leej, cov paub tshuaj mas lawv puav leej siv los ua tshuaj thiab. Raws li kuv tus kheej paub cov Hmoob ntawm peb yog kuj de cov no coj los siv ua tshuaj ntau kawg, tiam sis qhov tseeb tiag mas kuv kuj tsis tau paub hu lub npe li cas thiab, rau qhov peb nyob ntawm no ces peb nyob xyaw Nyab Laj thiab Nplog ntau ces kuj tsis paub txob no xyov lus Hmoob hu li cas na. Hais tiag tiag kuv yeej tsis tau paub txob no Hmoob li cas, tiam sis kuv yeej paub tias nws zoo ua tshuaj coj los kho rau cov neeg los mob yog tias yav taw li kuv hais rau nej na yom. Txob no na, txob no mas nws ua rau yus hais tias kom yus lub cev nws muaj roj ntsha zoo thiab kuj pab rau tias roj ntsha khiav zoo rau yus lub cev thiab no. Yam no na, yam no thiab ob yam no puav leej yog kho muaj ntsis zoo ib yam na, puav leej yog ua rau yus lub cev nws yooj yim txim tawm ntshav ntau dua li tias koj tsis siv no na yom. Koj siv cov no ces ib yam li koj lub cev no nws muaj cov kuab tshuaj ua rau koj lub cev nws txim tawm ntshav sai dua li uas yog koj tsis muaj cov tshuaj no na yom. Nws zoo li ntawd. Ces tam sim no plaub yam tshuaj kuv qhia rau peb ces kuv twb qhia tag lawm yom. Ib yam yog yam no, yam thib ob yog xuv ntxim, yam thib peb nws yog kav qeej, ho yam thib plaub nws yog uas zaub xya ntses. Ces yam ntawd ces twb qhia tag rau peb lawm. Yog li ntawd yuav siv li cas? Kev siv ces peb muab yam no na, yam no nrog rau cov zaub xya ntses no, ob yam no, ob yam no no ces ib yam yog ob lag na, ob lag. Yog li yus pheej mus yuav zaub yuav nqaij lawv tias 1 kis lus, ib lag ob lag peb lag ces yam no ob lag, ib yam ob lag na yom, ib yam li no ob lag. Ho cov no mus rau xuv ntxim na yom, cov kav qeej no mus rau xuv ntxim ces nws yog ib yam ib lag na, ib yam ib lag. Ces coj los rhaub rau 3 lib dej yom, 3 lib dej, rhaub 3 lib dej rau hauv, rau lub lauj kaub ces rhaub 3 lib dej ces koj rhaub tau mus txog li txhua li uas 1 lib no yog 1 lib ntau na yom. Txhais tau tias koj rhaub kom mus qhuav li ib nrab no mas, yog li koj rhaub 3 lib ces rhaub kom thaum twg nws npau thiab nws qhuav mus txog li tias ib nrab ntawd na, ces thaum ntawd koj mam li siv coj los haus. Ces thaum koj coj los haus lawm ces nws yeej zoo rau uas koj lub cev yeej zoo tuaj, koj tej yog tes yog taw tias tsis hnov mob lawm, koj cia hnov koj tus neeg pw tau li lawm, hnov tus neeg ib ce sib sib tuaj li na. Qhov no mas feem ntau cov neeg ntawm peb no puav leej siv mas puav leej zoo thiab, thiab tsis tas ntawd nyob no los lawv kuj siv zoo kawg, lawv kuj tias ib txwm siv cov no thaum ub los lawm. Nws yog ib yam tias yooj yim nrhiav, cov tshuaj no yooj yim nrhiav thiab nws kuj muaj ntau rau ntawm yus tog vaj tog tsev ces lawv nyiam siv dua no na yom. Ces lawv puav leej siv cov no coj los kho ces nws kuj tsis tau tias yuav zoo 100% vim rau qhov tias ib leeg roj ntsha txawv lawm ib yam, ces tab sis yog qhov tias zoo thiab ua rau yus ib ce ntaug thiab ua rau yus ib ce tau zoo nyob mas yeej ua tau li ntawd na. Qhov kom zoo kiag thiab zoo 100% mas qhov no kuj ncaub ntawm tej tug neeg nws lub cev puas muaj zog, nws roj ntsha puas haum no mas thiaj li yuav paub tau tias nws zoo thiab tsis zoo. Vim rau qhov tias tej tug nws muaj ntau ntau yam mob los sib xyaw na yom. Nws mob li ntawd thiab nws tseem mob ntau ntau yam mob ntawm lub cev coj los sib xyaw rau nws lub zog tsis muaj ces nws kuj ua tias ntseem tsis tau yeej nws cov kab mob ntawd ces ua rau nws ib ce mob, nws kuj tias siv tshuaj los nws kuj zoo tiam sis nws zoo ib ntus rov qab mob thiab los kuj muaj, ho cov tias siv es zoo hlo los yeej muaj no na yom. Ces qhov ntawd peb kuj txhob xav tias yog tim tshuaj zoo thiab tsis zoo, qhov ntawd yog tim ntawm peb lub cev zoo thiab tsis zoo, vim rau qhov muaj tej tug no mas nws roj ntsha zoo ne, nws lub cev tsis muaj lwm yam mob, nws mob yam ntawd xwb no ces kho ces yeej zoo. Tiam sis tej tug nws ho mob mus rau lwm yam, mob raum mob ntxwv ntxiv thiab ces kuj ntau ntau yam ces kuj ua tias tsis zoo, ces qhov ntawd yog peb lub cev ib feem thiab. Yog ntawd zoo siab ntau hnub no kuv los qhia me ntsis tshuaj no rau peb tsoom phooj ywg sawv daws tau paub. Yog tias qhov twg tsis zoo no los peb ho sau ntawv rau kuv, ho qhov twg zoo no los peb ho pab tias txhawb nqa kuv thiab. Ua tsaug ntau ntau rau peb sawv daws. Yog tias peb pom tau tias zaj video no muaj nuj nqis rau peb thiab no los peb ho pab đăng ký txhawb nqa kuv lub channel no thiab kom kuv thiaj li muaj dag zog qhia ntxiv rau peb mus rau yav tom ntej na yom. Rau qhov kuv tus kheej kuv yeej xav tias kuv yuav kawm ntau ntau yam kom kuv paub kuv coj los qhia rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws kom paub thiab es peb thiaj li tau siv rau peb tus kheej rau peb tsev neeg peb thiaj tsis tag mus thov thov lwm tus no na yom. Yog tias peb tsis paub ces ib qho ob qho nws pheej mus thov lwm tus ces nws kuj yog ib qho tias nyuaj rau peb thiab. Tsis ntev saum ntej no kuv yuav los qhia rau peb txog ib tug tshuaj kho mob kaus hniav. Qhov tus tshuaj no mas kuj yog hais tias kuv mus kawm poob nyiaj thiab os. Thaum ub ces kuv mob mob kaus hniav ces kuj hnov li cas cas ces tus yawg no nws paub paub muab kab mob kaus hniav no na yom. Paub paub muab kab mob kaus hniav no ces kuv kuj tias qhuas yawg ko kawg thiab kuv tias ua cas ib tug neeg ua cas ho paub tias muab yam tshuaj no es ho muab tau kab mob kaus hniav, tab sis nws ho kho tau kaus hniav mas kuj ib tug neeg keej kawg thiab no yus kuj tias saib taus nws kawg thiab yus kuj tias muaj sij hawm yuav mus kawm ntawm nws ces kuv thiaj li los kho kho tau tus cas cas ces kuj kho tau zoo thiab ces kuv kuj mus kawm ces kuv kuj mus, kuv mob kaus hniav ces kuv tias yuav mus kho ces mus kawm kiag ces kuv cia li muab nyiaj ntau zog rau nws thaum kuv kho tag na lawm ces nws thiaj qhia tias mus de tsob no tsob no coj los ua li no ces laib lawm na yom. Ces kuv thiaj li paub thiab tiam sis thaum yus paub ces ua cas yog tej yam yooj yim xwb. Yog luag tsis qhia rau yus ces yeej tsis paub ces niaj hnub muab nyiaj mus rau luag luag mam li kho yus xwb. Ho yog tias koj paub koj muab nyiaj ntau luag qhia kiag tus tshuaj rau koj ces ua cas yooj yim ua luaj ces yus ho tsis paub thiab na yom. Ces lwm zaj video kuv yuav qhia txog tus tshuaj ntawd rau peb. Ntawm peb no ces ntau ntau tus kuj tias mus siv ntawd kuj zoo thiab tiam sis kuv mus kawm tau los ces kuv kuj tias tau siv thiab mas tiam sis tej tus haum kuj zoo tej tus tsis haum kuj tsis zoo thiab. Qhov no ces kuj nyob ntawm tus neeg ib yam li tus tas kuv tham rau nej ntawd thiab yom. Ces tias leej twg ho yog nyiam thiab no ces peb maj saib lwm zaj video kuv yuav qhia txog tus tshuaj ntawd rau peb. Tus tshuaj ntawd nws thaum ub kuv kawm ces poob nyiaj tiam sis no ces kuv qhia dawb rau peb saib xwb, qhia dawb rau peb kawm twg tias ua tau los haj yam zoo, paub lawm los yog haj yam zoo na yom. Li ntawd ua tsaug ntau rau peb tsoom phooj ywg sawv daws na uas nej tseem muab sij hawm los saib kuv zaj video no thiab. Muaj dab tsi peb mam li sib ntsib dua lwm zaj video yom. Sawv daws nyob zoo na.